Цӕгат Ирыстоны дарддӕр тох кӕнынц ковиды ныхмӕ, гом кӕнынц вакцинацигӕнӕн пункттӕ. Ныртӕккӕ кусынц 12 медицинон пункты. Дзӕуджыхъӕуы фыццӕгӕм, цыппӕрӕм ӕмӕ ӕвдӕм поликлиникӕтӕ ӕфсӕнвӕндаджы рынчындон, уымӕй уӕлдай ма ӕппӕт районты поликлиникӕтӕ дӕр. Цӕрджыты ӕнцойдзинадӕн ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрад сарӕзта вакцинацийы мобилон къордтӕ. Уыдон адӕмӕн прививкӕтӕ кӕнынц сӕ куысты ӕмӕ ахуыры бынӕтты. Ахӕм уавӕрты вакцинӕ скӕнын кӕй фӕнды, уыдон гыццыл не сты. Завод Радугӕйы ӕмӕ тарниздзӕбӕхгӕнӕн диспансеры вакцинаци куыд ацыд, уый федта Дзӕцъойты Фатимӕ. Фыццаг уал ӕнӕмӕнгӕй хъӕуы медицинон ӕркаст ацӕуын, уый фӕстӕ анкетӕ баххӕст кӕнын. Дохтыртӕ бӕрӕг кӕнынц тарниздзӕбӕхгӕнӕн диспансеры кусджыты ӕнӕниздзинады уавӕр, туджы ӕлхъывдад, буары тӕвд. Тӕвд мӕм нӕй. Тынг хорз. Цӕттӕ дӕ укол кӕнынмӕ? Цӕттӕ дӕн. Схӕссӕд дӕ къухыл. Медицинон кусджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ вакцинӕ Гам-ковид-вак-ы ахадындзинад у 95 процентӕй фылдӕр. Вакцинӕ фыццаг райста рынчындоны сӕйраг дохтыр Кобесты Николай. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй йын ӕхсызгон у, кӕй ис ацы хъуыддаг бакӕнӕн рынчынты дзӕбӕх кӕнынӕй хи ма фӕиппӕрд кӕнгӕйӕ. В первую очередь надо показывать на собственном примере, что я и сделал. Я думаю, моему примеру последует еще много сотрудников. Сӕйраг дохтыримӕ иумӕ се нӕниздзинад фӕфидар кӕнынмӕ ӕрбацыдысты йе мкусджытӕ дӕр. Ӕдӕппӕтӕй сты дыууынӕй. Ацы рынчындоны кусджытӕй бирӕтӕ прививкӕ скодтой раздӕр дӕр, сӕхи развӕлгъау паддзахадон лӕггӕдты порталы ныффысгӕйӕ. Хъыгагӕн, ацы фӕстаг заман бирӕ адӕмтӕ ӕрцыдысты ӕфхӕрд ацы ног ӕнаккаг низӕй ӕмӕ медицинон кусджытӕ та сты фыццаг къӕпхӕны, кӕцытӕ сты тӕссаг фӕрынчын кӕнынӕй. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ нӕ центры разамынд рахастой ахӕм уынаффӕ, цӕмӕй нӕ кусджыты бахъахъхъӕнӕм ӕмӕ сын скӕнӕм вакцинаци. Мӕхӕдӕг дӕр уыдтӕн рынчын ацы низӕй, мӕм ацыди, дзӕбӕхӕй мын ацыди. Мӕ уымӕ гӕсгӕ, цӕмӕй дыккаг хатт ма фӕрынчын уон, уый тыххӕй скӕндзынӕн вакцинаци. Вакцинаци сын кӕнынц Дзӕуджыхъӕуы фыццӕгӕм поликлиникӕйы дохтыртӕ. Уыцы-иу рӕстӕг ма ӕртыккӕгӕм поликлиникӕйы кусджытӕ вакцинаци кӕнынц завод Радугӕйы кусджытӕн. Бирӕты прививкӕ скӕнын рагӕй фӕндыд. Не было никаких ни опасений, ничего. Нормально чувствую себя. Береженого Бог бережет, как говорят. И решил привиться, как и все. Ам дӕр абон вакцинӕйы фыццаг хай скодтой дыууын адӕймагӕн, семӕ заводы хайады разамонӕг дӕр. Ацы хъуыддагыл хъуыды кодта вакцинацийы тыххӕй фыццаг хъусынгӕнинӕгтӕ куы фехъуыста, уӕдӕй. Ну, уже возраст у меня такой, что, наверное, стоит чуть-чуть поберечься. И люди начали интересоваться. И вот организовали такую мобильную группу по вакцинации на рабочем месте. Вакцинацийы мобилон къордтӕм ацӕудзысты дӕрддзӕф хъӕутӕм дӕр. Уый фӕрцы йе нӕниздзинад фӕфидар кӕныны фадат уыдзӕни алкӕмӕн дӕр. Республикӕмӕ гам ковид-вак ласын куы райдыдтой, уӕд ӕй райстам 11 262 комплекты. Ныридӕгӕн ӕй скодтам 5395 адӕймагӕн. Прививкӕ скӕна ӕви нӕ, уый алы адӕймагӕн дӕр йӕхи бар у. У барвӕндон хъуыддаг ӕмӕ лӕвар. Дзӕцъойты Фатимӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.